Okiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyo tebererie kindi gyose uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuwe bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asibe go babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru superstores yego toka se enyumba ya Ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Banyara kuba kugotwara ritkorigia itkore Jumapili ritkoria kabere asumutinyiga okabero mwako yiga bwekiri bubere 25 ritkoneria Jumapili unomete Jumapili botambe igikaro kyagetembe aiga hase studio togo kigosanga amange ari anekiwe ase AK iga engima kurende tutarika senseme yigikaro kyagetembe ase studio boigo ritkoria rero ento kigosanga na kurigeria amangana yo arengete oburai bwabasubati na boigo obwene bwabo ase oburai bwage siasa bwabo nigana kurigeria ari bagenda tegwetera ko ene kibuna mbachikonyora amabagaiga yechigasi na boigo konyora iribaga heriye chigasi ase studio ento kigosanga nere omo director Bomas of Kenya oyiboigo horomora yo musubati kurwa sorwongoriga rwagusi yo mushimwa Purity Mora kireranya ko bakagosanga netu na gutumanye sabari yae asuburai na boigo asekanga yo bwate buchakwane kina chigwe soya ase siasa nemona ase chibo choryo bone bole busigo mwaka bwikiri bubere 25 na ibere karibu sana chinkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sensemo yo muno wimanyerio Lucas Mugaka kurumaiga yechi kamera na boigo mo director ne Havila Kariri kurwa ase studio ya kabere oyo chakwane kia amalyo gine chibicha ngochara senchirenge karansoke abana into ikomoyo.
Karibu sana mwancho murigeria bono ekionga chinsa ibere ase njira yoboikiranu tugochaka kurwa ase omochio mwembe uyu gutuka ase ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari cha county ya Kisii ase omonyaroko yomo oyu kagere kobo morokiwa omboso morokiwa ase skuru ya Kisii Polytechnic anyarete koba kagosiro bogima bwayo botuko bogokira rero kubwatikana no kwanyoka kwenyumba yake barase chinsemecho muri kito samienda na koletaro yabene goikase ensemeyo ase chinyombe echo cyo komboya na gusangana bari bamenyeta ensemeyo na bwigo omonyene chinyombe echo asaine kiage kore kina goteba kubwatikana nimbure nyinge yaberege konekiwa asamatuka bwangoiga na nero yeirete okwanyoka kwenyombe yo yakebara na yikairera omonyaruko yo kunyarako bakagosiria obugima bwa akagenda wekonya ase nyomba yobochenu kurende takonyeka omworokigwa oyomo bw'esukuru ya Kisii National Polytechnic oyomanyekaine buna Celine korwa chinsemo chiri chia Kenyanya nigo chiarenge chinsa chia maragoba ekero achiete gwekonya kurende nyomba yobochenu ekanyoka na kumubwaterani goikagosiria obugima bwaye aya nigakorekanete ase chinyomba chigokomboya chigotoka ensemo ya Bamuda ime ya Mwembe egotoka ase omochi obosongo. Mimi ni mkaji wa hapa Bamuda. Ilitendeka mwendo wa saa 3 ya usiku ambapo huyu dada alikuwa ameteremuka kwenda huko kutoa kiatu akaingia jisaidie kidogo. Kurengana na kirori bamenyetabwe nigo monyaroko ywe achiete gwekonya asako betu no mwanchoe kurende enyomba eyo yobochenu ekanyuka asagwe time na ekamubwaterani weka ogosiria obugima bwaye omusayo yo nigatamete komokonya kurende tachi komokonya na kuingia walikuwa na bwanake choo ikaporomoka wakaingia ndani. Walipokuwa wameingia ndani bwanake pia karuka kumsaidia lakini hakuweza kwa sababu slab ya juu ilikuwa imefunika msichana na pia maji ilikuwa imejaa. So kutoka hapo bwanake tukatoa nje tukitafuta mbinu ya kusaidia msichana lakini kero bakwanete ne serikali ye county iliokurigia obokonyi neba bairete egekage keigo nigo batemete kumuruseme kurenda macha mange arengeime ayorete nembure nyinge yaragotwa ikabaira egeka kumuruseme. Haikuwezekana kwa haraka. Kenye litokea tukapigia watu wa county na OCS pia walikuwa tukasaidiana mpaka wakati ilikuwa imefika mwendo wa saa 9 msichana akatolewa wakati maji yote ilikuwa imetolewa ndani. So msichana akatoka ndani akapelekwa mochari. Pokuwa maji ilikuwa mingi ndani so hawangeliweza kusaidia haraka kwa sababu venye alikuwa ameingia na hiyo slab kumlalia inaonekana walipoenda pale ndani alianguka na kichwa. Ninki gose kererete okwanyoka kwenyombe yobochenu korengana na bakombo tararo nigo bagoteba embure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe yu gwekera ogosiria obugima kumonyeroko ywe na mvua mingi hiyo hapo chini kwa na some weaknesses. Sasa hiyo maporomoko vile msana alikuwa ameenda kusaidia kwa kacho ikaingia chini kidogo poromoko yagwate mchandonde yaorogeti bonde neringa embura yatuye nyingi ikagera kanyoka na choo haikuwa na tatizo, ni maporomoko tu ya inchi jinsi ambavyo mvua ilikuwa inanyesha, na kwa sababu hii nyefunyefu ya ardhi ya hapa pia ilikuwa imeonekana ilikuwa weak sana, so ndio ilifanya hayo yote yakatendeka. Gokwana no monyene chinyombe chio chiogokomboya nigo atebetene mbure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe yo gwekonya. Sasa hii choo yangu haikuwa imeonyesha shida yoyote. Andokorenga embure ye nyinge ya tule lero ya lete shida ye. Bono amaboria mange nigakoborigwa igoro yebirengo byobwagachiwe nyombeyo ase chichuma chitumagete chirokaine ko bachinke nabo igo chitari chibirengo bisaine mubondiki bwagachete enyombe yega nabo igo ewizara yobochenu ndibagaki ebwate ase okwene kya chinyomba chobochenu nchiagachire ase kirengo kibwenerete. Reporter ya Egetaseni Kiagatembe TV Chensam Miyenda.
Nekekore kyogoichania ikyo kiene kigwa umugasorero hasi nkindu ya gucha ime y'umucokeroka chingaki ya mate ya nyagosira yikiranaro haso kuya umubere w'umwanchobo nekyogoichania nkelibuna tibanyoreti umubero yuase nkindu nanigo konyoso kigwe obotuko bugukira rero nyagosira umusae Rafael Orina ontonu w'emyaka yegatwa kurwase kenyero kya masago ikyegotoka girango ase ward ya Gachuba imeye county Wanchumo origeria tugusaba kwabira somo chando yo bwerio gyo roboti asembe rwariganirwa no murikito Daniel Ontiri ase eamateyemo korwa ase ekenyero kya girango kegotoka ase ward ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira yanyarako bakego ikirana ase nkendu ya gucha somo chokero kabune nchiremo yogo chakuya nyagosira oyoro mwanchobo ase rieta Rafael Orina oyubwate myaka 25 nyate ko bakagosiro bogima bwaye bune nchiremo yogo chikomwe sabari yo mwerio kurendekero baika ase nkendu eyo banyarako bakonyoranga nyagosira mubero yetoyo egento kyaberege kweneki wabono asokungusana no gotinde gatie chiamatebere ase banyarako bakweneki nigo eamateyo yende babere bagotwaro kungusana nuko nigo yegeta ase nkendu eyo ekawo yo mubere nabono nyagosira nigo ayenetiwe obotukubugo kira rero murikito Daniel Ontiri nama nekekore kyogoichania ikyo kiene kigwa umugasorero hasi nkindu ya gucha ime y'umucokeroka chingaki ya mate ya nyagosira yikiranaro haso kuya umubere w'umwanchobo nekyogoichania nkelibuna tibanyoreti umubero yuase nkindu nanigo konyoso kigwe obotuko bugukira rero nyagosira umusae Rafael Orina ontonu w'emyaka yegatwa kurwase kenyero kya masago ikyegotoka girango ase ward ya Gachuba imeye county ya Nyamira niyegotebekana engenterete hase nyumba ya ikiyaita na kurwa chinga kicho ngosana nega chaka koene kigwa igoro bunangai umubiro yorachi koene gwa kubwatekana no gosoka harakabere kwa mamu mwabo musubati Rosontonu oyo litangani osogete ime y'umucokeroka nenka yae ya kabere asensemo ya girango egento bono kyaleto kongusana na igati yichi amaticho ibere none itete tukamorenta mocheri abantu abang'abo bachire bakorire postmortem ntate ebiri bono iga twachire korora omobere toira omobere twanyorire omobere oche botuko bakagenda bagatindeka botuko magiga yae nigo yacha kumanyekana buna nigo ngina umusubati Rosontonu nenka yae ntangani n'abanyakenyero kurwa somo cyokeroka baoya umubero y'obotuko bugokira rero nakoyoenia asinka yabende ime y'omucyokeroka asense mwende hase kenyero kya masago ime ya girango chingaki egetaseni kya getembe twaikirana rom merobelio ya matanga nigo yagendrete n'abanyakenyero nigo bayikaransete baganyita umubere maga yokogoswa negekorekiga boigo bakwanira ubo bwabo ona mangana nigo tusinyire nganinge kogera no umubere ntu twabegete mocheri na ndeko nyalikana ng'umubere yorusi gumocheri no muntu mwa moirire ona ringane rindi tusinyete omwana oyo itorosi garo omwana one ekera agite kenyoreke ntwagogete tokagoka tokamenya monere no bogimo boronge bono rosi arweta kogende biashara no musoniare tokamanya tigerigeri agatigo mugakanka ukona kurigi bagosomia abana abaito no bajete tu abachageti kurgracia yemo basomete kyomoso omwana omumuro kabera koro kukirintoni tokamosomi nyosia paka form 4 lakini rende ntuto matenga abana barabo mugako koro kwantano Wilfred omugako kokunyaetia na tigeta abacho koro baya senka bono ntwe kenyoro tomatena ki gotobangete toreto omwana ito buna agita kengenta rende akeminja kurwa sobi kobwense tomorete tomoeni bono tokonyora mang'ana ng'omwana ito tinde kirubotuko bono omonto yokaengo mosacha obwato bomaene bwakona gotinde ko omwana oye ngiara komotindekera botuko abaamate tare komotindeka mogaso tene twana totenga amatanga totena kituntu amwanjete twamomoere irende buya abange bagikelie korekiga na kuboria eserikali bono wesonania ilio ya mateiga ya kurwa masago enyoro boene bwabo bono rende tigata musiana nyaetia
na bana baito tigera tokore gente kento taite mangana mange tiga bato abantu baito asense mwende musubati rosontonu gwetera senchira yesimi omocha omugako yonde kurwa sekenyero kia masago na komatebu na tancheti bana bae naigo abana kibanyoriro yo banchete mbale no bosibore bo komenyaro ne chinga kecho oralia bene bunankyo nigo barachukwere wa chombe wakodi na chakira na kinale ngo tanjige ntunare ngo teba bona umugako yitoro kinere bwangita abana bane nero basereti bayikire banyorura umuntu banjiranire kubaka umuduti kubarenda bona Mbacha ichiro chingwire niliwale akiona si atapata hata yeye mwingine nena bako nyorondo bako suku makomo bugima. Iyo ngana yo ramote ya enereri. Tigali yo mukungu era bona nyome. Ine ngai nyagosira bwenderete kwa enigwa. Kurubadrege daseni kiage tembe kurega se county ya Nyamira iri trene nguru kwa Daniel Untiri. Biamano murikito Daniel Ontiri no roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigaria togoska bosio bono tokure na sensemo ya Nyankongo yogotoka ase ewodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii asirit koria rero murobiri onyara ko bagukuragwa wo kwenekia umuyiga buko enekio gusangireria wokwagacha ekerisia asenseme yo asekerisia ya St Paul's Nyankongo asomo igo yoragwa amo nomo sasiroti omone Father Mochere asomo konju mo governor wa county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo ara igati ya paribande kurwa ase county ya Kisii goikirani mo igo yo musiko Obebo nigo bona ruro ko boria gochia sabara ya nemono kurwa sorgo ngorigarwa gusi kwenekia buna kwena na bara maskani gochamo kubwatrana budenchire mo igo chigikirani bokoreri obuya abo kwenekia magandro gochia sabana inchi murikito Gabriel Nyakundi no roboti rwa senchira yo Rituko rerero nigo abarai aobaika asegeti Nyankongo primary ikiukie gutoka asebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asumuigabo guchangira ekerisia ya St Paul's Nyankongo Catholic Church asumuigo yuhora wana Father Maxwell Mochere nigo omukonyi w'umugabana we county ya Kisii umuske Elijah Pepo uyolenge ase umuyigo uyu agania abarai kwegwa amaskani anene mono bali abare obisi na bali abo igo barule ase obisi abagambi bari baro nabandike akende baruro. If you don't respect authority you are absolutely nobody. Ekiagara nabo bagambi bakotaki nabo yara bindo biyo ndigara aseboigo enkwana eyo yegwo koboko noyo kabere omwemsie o Kyogoro omuske Samuel Apoko kibaga ndiyo kugenda gende ande batemera usenga kimana nabono tego tebanga ki ekeruge nabono simba ne umugaba tindi ko nande tikumura lakini ni mwanje munyi bwete bana ya munyi bwete ekigabo sikubaka 2027 lakini ligwe liwaro ulozo yono yose yo madabi tigaba no yose ligwe liwaro oikatomurusha yenda yeso ekauntiete iwa mawazo naro oikatote banieke ligwe ya watami nima yatoka kongo bole se county naye no mwaro rotaba mutu mumo napo ono nya kwa beraligo ande mwa manyarende asebego abakenya baganiwe kwa serikali ya robisi chinguru iliyo kwenekia amagenderero ile serikali 2027 ukikuwa na nguvu tembea hata tutakuwa na nguvu hapo mbele tawaambia kitu nitasimamia na sisi tuzidi kusonga mbele tuna support hiyo broad based government imesaidia kila mtu mjeno Nyaribari mimi natoka huko Nyaribari nimekuja hapa kwenu so na kesho mwingine akikuja sio ni kama government hivyo ndio tunataka kitu kingine we support the merger between UDA and ANC ya Musalia Mudavadi mahali mimi nafanya kazi because sasa tunataka kuangalia mbele kila siku tunaambiwa mlima itapatikana lini. So kitu mimi nasema tusapoti serikali na sisi wenye tuko hapa wale wajumbe MCS
mfanye kazi ndio tuweze kufanyia wananchi maendeleo. Kingo ripoti Getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Chesauti kaunti ya Kisii. Ninche Nyakundi Gabriela. Ndiamo no murikito Gabriel Nyakundi no roboti rwa senchira yobo ikino kurwa se chinsemecho mwanchu murigeria entochie kogendra gosanga amange keroto gendrete ase umurobiri gabwe kionga chinsa ibere na boigo ase igikaro kya Getembe na manga ase ikionga chinsa nyobot ko bwarera senchira yobo ikirano ndiamo na se bari bagendrete gosanga na itobono chinga kechiga nganchire tunyara ko batogoso ase enkwana itubut ko bwara muna twachika goteba yo kurigereria ane mono oburai bo basubati na boigo ari bagwetera kweneke unamba chigo ikirania ko bwatoka oburai bore obyase studio ninde no mogeni na kochika gokomanya mo director wensemeria ya Bomas of Kenya mosubati mheshimiwa Purity Kirera hachigo sangana intu amange asense mtiganda mwari baga aragokwania na gokomanya muri gwari ogiriae tutaraswa tosanga amange mheshimiwa karibu sana. Asante. Ama tukarachire tuariganiri sana but finally we are here. It's been almost a year now. Yeah. But thank you so much, now you are here. Na boko e kamera go gaina boko mukwani omugusi omumanyie marita gona sense mokurumete twakonera no monto Nairobi but na boko tumanye kurwa sense chinseme chika kijijini ni wapi erinda to sasa nkwani itobo tukobwara ya Clinton inchetario monto Nairobi injino monto Nairobi negasie tobege toro omwanchi motegerere na bakonirimbia asa mariete enkoro ku Purity Mora Kirera omoibora obonchari nkoro wode koro kubogiakumu. Yes, thank you so much kurwa sensemo ya bogiakumu abantu babogiakumu karibuni sana no ndebwensi orache gotwara amaborio ase nkwana itobo tukobwarero na bagosangana intugwetera ase namba ito isimira ase screen yago na baiga sensemo ye mitandao Facebook na YouTube tioto chakirimo mheshimiwa ogukwandra oburayo biga bo basubati number 1 we understand and mo director asense media Bomas of Kenya. Has it been as a woman leader in that ngaki Bomas yagendrete since you took over na so far oburayo bwa ngaki bwenekire what progress has it made as a Bomas? Bomas mbiere basically I see there as a normal director na gwatebiria abategerera ekitu achieviri gario mete abantu abange go bamanyete nga Bomas na se chikura chigwa chikobarerwa ari no bamanyete chikura chikobarerwa and all that but ekenene nga Bomas ige bwate mandate yoko preserve culture yomo Kenya osego cha Bomas na bokonyora all community chonsi pichia Kenya otaka any bintu binde byonsi kuhusu mugusi noko genda galio nyore chindagira traditional foods chiricho mugusi chiakare chiabono no guchinyora chonsi so basically egasi to koragari no go preserve culture. That is our mandate. Yes. And so far so good as Ngencho, in as much as Bomas is the epicenter of all issues around elections, you at least try to manage. Tikatunya kwa toko kwanda bono obra yoboiga ase abasubati recently tuabira toko rabasubati mugwe soke asobonge in forms of initiatives these groups to encourage these women leaders or other women also in leadership. What do you think motivates you as women? Ama what do you think mogo chikorenta on board kerenew? What drives your motive kwaniki ngabona inu muamwire to grab this leadership? Basically you give a woman a house, she'll give you a home. So again to kende gyonsio ko omusobati ngo multiply kere to a different thing. So ekero kurigererio oborai bwa basubati across the country or across the nation. There's change that comes to where women are leading. Unabono oligererio musubati wanga oyoro mu governor gaiga Homa Bay egasi akorire Homa Bay tekubwekana eyere yakore tukurumotu tukorigereri all places ase abasubati bako bare leaders. There's always change nende musubati nabwata mabira as a community yaitu. So when you give a woman that chance yokoba a leader, basically mbabwate that passion yoko korera
a community gas. Yes. Now coming to you, having been a director, I don't know mwako yogano yokarengo yogo serving as a director, but what came into you? Asengencho, I realized you ventured into politics, and I don't know what ambitions in political leadership. What drove you, okaene kingango sore in this political leadership to make sure obere wabaswati na brongo ikabaro, because in Kenya political leadership abaswati babira bakesana. Basically ekina kiegente getangani kia megeti kia motivated tigosoka basubati na bakebare in this space. So, and again, ekero kurigeri requirements chia okoba elected as the yeri kirenga no boneta kobo musubati kose mugaka igo on all those requirements gento bune kinkeyo. So twins pimna basubati ntobwate those leadership skills in us. So to every bagali ogosoka gokora koba leaders to be elected nto 100% sure nga we can overperform. Gekogera buna bono rigereri the egasi omo chumba gokora ase kwena na chibasari musubati tago chikoba biased gekogera nama etobururu omwana kogende school nama etekero omwana aseri gukoru koru school obororo bulu no moiboli okoigwa. So bo musubati chance yiga totebe unanche bono ngo chikobo mubunge tingo chikoligereri nga oyonga yakoru oyona supported you tan supported. I have that pain of a mother oyo maybe at some point omwana ya asereti gukuru school. So I wouldn't really be biased, and I think this cuts across all the women leaders. Obo ile amabirali musubati agutwara na gutwara guchiesa abana bae, they bring that to the community basically. Yes. Yeah, kirotoka ntego sanga mbari bari gutoma mabori ogege bagoteba ngatunya ko batogo sanga nae narege go kuporinga now that you've that ambition or abasbati bandi buna yamba bwate ekanga bune yiga yogosoa asubra yoga goteba nga. What do you believe abagusi or rather voters kuro say chinseme chiga they'll vote you in? Number one, I don't know whether you'll be comfortable to discuss this. You as a single mother, not married woman, how would you believe abanainchi, especially say where you're eyeing this seats, but you go kuwakira chikura na gogochora? Like Nateba initially, the requirements of being elected does my marital status does not. There is nowhere that marital status has. And yes, I'm a single mother. Inchino mungina uta orenka seito na bana bane. And ekinge kogera tinchi go choro ge kogera. That is not the strength that I'm bringing on board. Because as a member of parliament, tindi koira the status inde gochi kokorera abanchali egasi igali ni gasi ngochi kokora. I represent them as a member of parliament in National Assembly. Ebinto biri byonsi pi omobunga gokora ninyale gokora gekogera. I'm capable. I have those leadership skills. I have bonchari at heart. Nga onye na abana bonsi pi bo monchali obo mwana bo motaka obo mwana bo onyole amasomo aliatakire na no mwana bo monchari. So nkobo muchumbe, I'll definitely work for monchari regardless of whether I'm a single mother or I'm married or whatever, but I am coming out as a qualified candidate. And I'm not coming out as a single mother. I'm coming out as a qualified candidate who is ready to work for Omonchari. Yes. And maybe before we come, there are many, in as much as anybody was talking about, there are many who are struggling out there in terms of being single mothers or not married, not necessarily, but
what will be your advice kuchia sebare to make sure that they survive mbaro batasogeti babwata bana like you mbaro batare soki kuriyo bura yoboiga, but at least they are surviving on daily basis to make life. What will be your advice to them? Koba a single mother talinga nekebe ndatebe and musubati tayo on earth okotaka abe single mother gose onde tayo gotaka enkaya yesareke aira negochika, but ekero kwenyolire in such a situation it is not talinga goito monto obugima bwa nkogenderera bole your aspirations nkogendera chire ebintu mbiro ogotaka as a person or achieve as a person ebyo ekero totebe for example ekero kwari gukina ngwatagete koba unabono nje mna nari gukina natagete nchoru bono koba nabe single mother tekogera nantige gokora ko follow dreams chiane unantagete because it's just a setback that etagerenga togendera ebintu tagete. And I want to urge abasubati won't speak, whether you're married, whether you're single, whether you're whatever status you are, if you have that dream yogo soka gochoro soka genda boli chikura genda ligichikura chiao asa abantu tiga abantu baligereri egasi riora korere e manifesto yao osegento kwa koreire a community baligereri egente kibagochore basically like for me ndatebenda ire bunanje, and I know many women in not only in Kisigose in Bonchari across the nation into what this issue in families ogende chi family chi nyingi naboko nyoro mwana musubati onyoriro mwana ori nyumba chi family chi nyingi ose you get omwana umusubati we nkeyo ochire buoye enyomo yae yasarikire kachirenka iko moko moseri basically no moko moseri omoko gekogera abange baito chinyome chintu atagete toberororo toikaranse torenda abana baito where a mother and father no lakini mete nainde chiange chiga tokobeko yo chirentete tiganya sae nera koreki amosesenie gekugera abantu abange baburuzeri chianga igabasubati murigereria emegongo yabo ora barorera amabera. So basically nchenko advice abasubati in the same situation like I am timoboa get out aspirations chirichonsi mwabwate. If you wanted to be a leader ochoru soka ligichikure echo onye wategete kobo munyagitari soka genda esukuru being single talinge kwabune kobongo edo bongo bado nobole gende skuru kabe report bunai kabo muchumbe bunango chakobo muchumbe bonchali kabe president kabe kende gyonsi kiriotagete. Yes, the strength of a woman. My second last question say ensemeiga now convince residents chinse mochonsi na boigo other Kenyans na boigo ne batari Kenya oka no ebanisco yense what new will these women leadership bring, specifically you oisokonyo opportunity yoko maybe kora as your dreams are nsemo ya bonchari, what will you bring new na the strategy kimo chikoleta kone kyobora yoboga bwa basbati mbochikolenta change equality to everyone across the constituency. The women empowerment, youth empowerment, the vulnerables, but batari kwenyara community mbabe considered in my leadership. Omwana bw'omutaka omwana bw'omonda in Bonchari wekanyora masomo onyiga kurwa se nyumba eri okoranga tari familia iteri poinyara gekogera education is a equalizer yakero mundo. So basically I have passion for education. Like Bonchari, our infrastructures
chiskuru chetu as abana bakogende school, the ECD classes and all that, we are going to ensure nga asomwana womunchali akogenda esukuru asago chikoroseri obugima bwaye bwabusio goika abe asagaya omwana buna nateba nainde imirurire whether omwana no yubo mutaka kuso yubo monda goika banyore equal chances chia babwenete konyora from the office of the member of parliament and origereri the health sector of course it's a devolved function lakini rende uno morayo bonchali chinyagitali cha bonchali nchikoba nganji twatia mariogo ande tubwate omorayi we county uliga igonda ndaba ndafilia banchali so ekero buna nchengwetebera buna oyo ligerete ko bomuchumbo obonchali gose ko ba elected ebintumbire ebinge torarente so that there is equality, there is transparency in our leadership. Yes. Yeah. Now, as a Ogokora, you only like fellow women, do you empower each other? Nande, you as a director, how have you used your position to empower other women out there? Basically, una last year, na wate function ya cancer. Ekero ebinto buneki na wate that function which ran in 2 wards, that is in Bogiakumu and Bomorenda. We educated our women bakanyara ko manyanga kibawe bagwetanga ni symptoms kiba kuligere rikuru asanto bwate many programs cha women empowerment, youth, our girls buna bakwirinda buna bagochora careers chabo. Those are initiatives that tukuchigokora this 2025 so that at the end of the day omosubati obonchali nabwate that information ebugwenete komukonya obugima bwaye we familia yaye na onde bwensi you're around them. Thank you so much. Na say Ogokora bona as maybe use it as your parting shot as Ogokwandra amagana you again reta femicide and gender based violence indubuna basubati, how have you handled it na ndena kigo chibosimo go chokwane kebuna femicide nko erere na GBV? Of course ngo tebitora abantu amangana we inform them what they need to look out for ekibabwene te kuligiri yomete no musubati na bora benyomba mondanya koko tebi aka ningwa kengo agendre koko tebi ka ningwa ka engo ite aye ningwa kengo, that's a red flag. Chaka kweboli nkike chaka kuligiri ngaki oko get out of that nini. Gender based violence, like kuna bonchari ntu akwanirete mangana gender based violence toka inform abantu baito what they need to look out for nande mbakira kiwa kirusoka genda tebyo mo chief tebyo mo tureti kura geko grumaite nayo gwakuoko orio ko gwaka era gutigara moyo gosubwaku obosibo saleke obeke ngongo gosubwaku okoboko kogende obe disabled. So look out for ebinte bikoko koroche any signs of violence akitebyo montore close nae gose onye tokonyara gokwana as a chief mbabwate station ase all those reports chikoba chikotebigo. Thank you so much. Now you have a minute. You go that camera. You go kwandra abaswati bamino and the people of Bonchari now as we wind up. Abanchari baminte kinda abatebi togendere ko banobo motosaberane e constituency tobwate neyemo ekuruku Bonchari area itasi toiboire. Of course ntobwate chi constituency chinde kianda lakini Bonchari no toiboire no tokinerete no tobwenerete tonyare koyancha mono kende gyonsi kego to affect tokeringori buya so that at the end of the day tonyore a constituency yaito ere buya egenderete ekomesa nanda saba subati kwateba subati gaki onye kubwate a desire yogo soka kuboli ekerugo
kyogochoro gakisoka muntu tabasa gukukaninga tukunyara gochoro soko ligichukura chiao akeru chikura chiao tumanye ng'a gwakeru chikura echirigwe 200 muntu tagotenga tu gwakeru chikura echio tararigi soka genda ligiekero ekeroge biroge bimbiri bionde biroge bimbiri kiringeke nekioyo soka requirements chire gali nchitebeti gozo bwenete kubo mukungu ozo musacha requirements go chire very different so soka torige biroge biga it is time for women to shine. Thank you so much. Uyu no director Purity Kirera kurwa se ekiombe busense media ya Bomas of Kenya na boigo murayo musbat kurwa sarongurwa gusi onyara kobaga koera amange na boigo koba moyo haba subati abange skogari haba wetera amange na obarigetie koenekia guikirania emiroberio yabo ase oboraito kumwakira mbya mono ase okoriga chinsa chaye guika ase ensemeiga gusanga na intwe mwancho morigeria hago no tuikiro mwerio bwenkwana yaito yobotko bwarero kurende bunere ejumapili botambe igikaro kya getembe timu ingi mando cyanyare kubake guikirana hagaiga ase studio Dennis Orioki and the editing kuyaba head of state recommendation HSC oikira ase studio senior journalist na boigo senior political editor korwa segeta sene kya getembe TV Harun Ototo Nyingiri na boigo Sam Miyenda korwa ase igeta sene kya getembe family tukoriarero ndobwata boigo mogeni ase studio oyoro mwalimu Dennis Rogito korwa ase kyombekeri ya Kenya Union of Post Primary Education Teachers Kupet achigosangana into inyura obutko bwarero ntuchiko kwandira boiga matemu ari amane kirasi 12 KCSE muwaziri atabete ngaborko bari batanya ko bagwikirania matemu ayo asomwako 2024 mbabu ateri bagario kwerikia na gukora matemu ayo asomwaka gati oyoro motenyi ogatano na kabere igo toskare na chiko nyarko baka gotwera kurwa sense moya barimu how does this affect them na ndinga kiwa affect calendar yabo na ndimbaro kiwa kiaba baguchia kwerikia gukora amatemo iga sense mega ya kabere igo toskare sege ikaro kya getemba sege kagitari getambe of course tokuri mutumo komo kega se studio ya kabere kore na tura sege kagitari getambe. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayons